Erkiteken lias ras keleng atendu, enggo ka temanindu kami bas mentasi wari enda lit bas mejuah-juah. Erbage-bage pendahin si enggo idahiken kami, Bapa, enda pe kerina mindo kami Kam si masu-masu. Janah bujur pe ning kami, Tuhan, i bas berngi Pekan Keluarga si peduaken enda, iatankenNdu denga kami ikut muat bagin, Bapa. Kami si pulung i bas rumahNdu si badia enda, bage pe si pulung i bas rumah kami sekalak-sekalak. Kerina kami anggota Runggun GBKP Bandung Timur enda. Mindo kami, Tuhan, hadir Kam ku tengah-tengah kami, gelah banci kari ikuti kami kebaktin enda erdalan alu mehuli. Bage pe kerina alat komunikasi si ipakeken kami, Bapa, enda pe endesken kami ku bas tanNdu. Pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah banci kari lancar kerina i bas kami ngikuti kebaktin enda. Ertoto kami, Bapa, kerna kemahenNdu si mbabai liturgi bas berngi enda. Pertua Bapa Desna Tarigan, Tuhan, endesken kami ia ku bas tanNdu, urapindu ia, Bapa. Ajarindu ia i bas mbabai kebaktin enda, Tuhan, gelah banci kari kebaktin enda banci erdalan alu mehuli. Bage ka pe pendeta kami kari si nehken kataNdu. Aminna pe kami la ras i jenda, ia i bas si ndauh nari, Bapa, i bas inganna, tapi tek kami, Tuhan, enda pe Kam si ngurapi ia, Kam si ngajari pendeta kami enda, gelah banci kari kata si isehkenna rehna i bas Kam nari. Pasu-pasuNdu pe pendeta kami enda si mbabai kataNdu kari bas paksa enda, Bapa. Bage pe kerina si muat bagin bas kebaktin kami enda, Kam si masu-masu, Kam si ngajari, gelah banci kari erdalan alu mehuli. Bage pe kerina alat komunikasi si ipakeken kami, Tuhan, i bas paksa enda, endesken kami ku bas tanNdu, gelah banci kari kebaktin kami erdalan alu mehuli. Enda me pengarapen kami, Tuhan, benaken kami dage kebaktin keluarga kami bas berngi enda. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 308 ayat 1 ras si peteluken. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nambah gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Dage mari kita kerina, lalap-lalap memuji gelarNa. Ia si ndarami kita, si mbabai kita ku surga. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabu-jabu kalak si tek. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si ngkelengi kerina jabunta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita njagai kebadian jabunta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ajarkenlah e man anakndu. Persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Ulangen 6 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 124, bagin si peteluken. Alu mehamat perpulungen banci kundul. Pujin kerna perbaharen Dibata, erpalasken Masmur 100 ayat 1 seh 4. Mari siperdiateken kari bagin-baginta. Ersuraklah man Tuhan, o pertibi kerina. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah. Dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Ola lupa maka Tuhan e kap Dibata, Ia si nepa kita, e maka sikerajangenNa nge kita, kita kap bangsaNa, kita kap rarasenNa. Bengketlah ku bas pintu gerbangNa alu ende-enden pengataken bujur, ku bas kesainNa alu puji-pujin katakenlah bujur man baNa dingen pujilah Ia. Terpujilah Dibatanta seh rasa lalap. Dage, mari kita rende arah Kitab Ende-enden 368, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Pengakuen keluarga i bas kinilangesupenna, si perdiaten ka kari bagin-baginta. Dibata mpersadaken sekalak dilaki ras diberu guna bengket ku bas jabu si badia, si ipasu-pasuna. Alu pengarapen, sikap jabu e, janah guna ingan mpermuliaken Dibata. Uga kegeluhen jabu-jabu i bas jaman genduari enda? Ihan i bas jabu, bage pe la ngasup mediate i bas mabai kiniteken jabu. Selaku nande mekatep, kurang mediate kami i bas mereken waktu guna jabu, bage pe nehken pengajaren man anak-anak kami. Selaku anak, igejapken kami kurang waktu kami ercakap-cakap ras orang tua kami i rumah. Tempa sibuk rusur i bas dahin sekolah ras kegiatan-kegiatan si deban. Tuhan, alemilah kami. Enggo ibegiken Dibata kerina pengakunta. Dibata erngena ate nandangi kalak si ngakuken kinilangasupenna, dingen si nggit pekena-kena lagu langkahna. Nina Dibata, "Bahan maka pusuhndu si getem ncidahken atendu ceda. Adi uisndu saja nge icaingkenndu, la kap bias. Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persaber, janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, la kam iukumNa." Meriah ukurta i bas pergegeh si ibereken Dibata man banta. Mari radu ras kita rende Kitab Ende-enden 284 bagin si peempatken. Seh me paksana kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Mari sibuka Alkitabta, sibuka i bas 1 Johanes pasal 3, menaken ayat 1 seh ayat 10. 1 Johanes bindu 3, ayat 1 seh ayat 10, bagenda nina Kata Dibata. Anak-anak Dibata. nehen uga kelengna ate Bapa man banta. Bage belinna kekelengenNa man banta, seh maka kita igelari anak-anak Dibata. Janah labo gelar saja, tapi tuhu-tuhu me kita anak-anak Dibata. Enda me sebabna maka doni si jahat enda la nandai kita, sebab doni la nandai Dibata. O kam si kukelengi, kita enda genduari anak-anak Dibata. Tapi kuga kita pagi, langa ipetangkas man banta. Tapi sieteh maka kenca pagi reh Kristus, bali me kita ras Ia. Sebab siidah me Ia bagi si tuhu-tuhuna. Kalak si bagenda pengarapenna nandangi Kristus. Ijagana bana gelah tetap bersih i bas dosa-dosa nari, bali ras Kristus pe bersih i bas dosa nari. Kalak si erbahan dosa, ilanggarna pe perentah Dibata, sebab dosa e me ngelanggar perentah Dibata. Itehndu maka Kristus enggo reh ku doni enda guna ngangkut dosa manusia. Janah Ia jine la erdosa. Jadi, kerina kalak si nggeluh i bas persadan ras Kristus, lanai iteruskenna erbahan dosa. Tapi si terus erbahan dosa, langa idahna Kristus, ntah pe langa itandaina Ia. O anak-anakku, ola pelepas ise pe mabai kam papak. Kalak si ngelakoken si ngena ate Dibata, asalna i bas Dibata nari. Bali ras Kristus pe asalna i bas Dibata nari. Tapi kalak si terus erbahan dosa, ia sikerajangen Iblis kap, sebab Iblis e erdosa mula-mula nari, erdosa mula-mula nari kin. Anak Dibata reh ku doni enda guna ngkernepken pendahin Iblis. Ise si enggo jadi anak Dibata, la iteruskenna erbahan dosa, sabap biak Dibata lit i bas ia. Janah erkiteken Dibata kap Bapana, lanai banci iteruskenna erbahan dosa. Enda me lainna anak-anak Dibata ras anak-anak Iblis. Ise si la ngelakoken si ngena ate Dibata, ntah pe la ikelengina seninana, ia labo anak Dibata. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si naksikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami mbue bujur man baNdu, Tuhan, sebab ibereken Kam kami kesempaten lako ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga berngi peduaken enda. Metedeh ate kami, Bapa, lako ngorati sebagin i bas Pustaka Si Badia nari, alu bage mbelin pengarapen kami, Tuhanlah si ngkuasai kami. Pusuh perukuren kami, rikut pe kerina media si nipakeken kami, terlebih-lebih signal kami, Tuhan, campur tan Kam, gelahna banci kerinana jadi pendukung i bas kami ngaloken Kata Dibata. Kerna kemahen si enggo ipilih Kam, Bapa, tetap Kam si masu-masusa i bas nehken kataNdu e. Ngerana dagena Kam, Tuhan, sebab kerina kami enda enggo ertedeh ate begiken rahasia Kata Dibata. Reh kami ertoto, erkelang-kelangken Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, si jadi bahan renungen man banta kerina i bas paksa enda, tersurat i bas Kuan-kuanen pasal 24, iogeken kami mbenaken ayat 3 seh ku bas ayat si pepituken. Kuan-kuanen bindu 24 mbenaken ayat 3 seh ku ayat 7, bagenda si tersurat kerna Kata Dibata. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh. Pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Masih bahan kin lebe rencana si megermet, ope denga kita lawes ku bas peperangen, reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinen menang. Meganjang saguna ierti kalak longor, tupung kalak melasken perkara-perkara si penting. Terjeng enda jadi bahan renungen man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP Runggun Bandung Timur. Malem dingen meriah kal ukurta, i bas kesempaten enda kita banci radu ras. Pertama lebe sentabi ning kami man banta, erkite-kiteken posisi kami harus kundul i lebe-lebe laptopta. Tapi enda pengarapen kami labo nguraki kebadian ibadahta enda. Sekalenda i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi peduaken, kita ercakap kerna situasi jabu, i ja jabu si niarapken e me kap jabu si tuhu-tuhu dem alu kepentaren ras pengertin. Pertanyaannya, kepentaren ras pengertin si kuga nge si niarapken bas jabu-jabu e, seh makana tujun si ateta, si ayaki enda tersehi selaku jabu-jabu kalak Kristen, kalak si erkemalangen man Tuhan Dibata. Apai ka sieteh bahwa zaman enda, maka kita mulai me enda merasa tidak nyaman dengan situasi-situasi sebelumna. Lang enda pe ngum situhuna enggo me terakap kal ninta bas paksa pandemi enda me bage. E makana kekelengen Tuhan tidak menutup mata, tidak menutup telinga, terlebih-lebih tidak menutup mata hati kita. Amin gia pe pandemi menggerogoti setiap situasi, tapi setiap jabu e harus lit kepentaren ras pengertinna. E makana perlu komunikasi, perlu komunikasi, lako nehken tanggung jawab masing-masing, baik bapa, nande ras rikut pe anak-anak. Jenari kekelengen ni Dibata, erlajar ka pe tole kita bahan renungenta enda, maka si terjadi i jenda adi siperdiateken kal mbages-mbages kerna bahan kitab Kuan-kuanen bindu 24 ayat 3 seh ayat 7 enda ndai, luar biasa kal jadi pengapul man banta, jadi berita sukacita man banta, ketika yang ditulis adalah jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Berarti sebenarnya guna mereken ketetapen ukur man banta, siapa yang sudah membentuk rumah tangga mau tidak mau harus ada. Lit min i je kepentaren ras pengertin. Persoalannya, kepentaren si kuga ras pengertin si kuga. Adi kepentaren enda bagian dari kekuatan untuk rumah tangga. Oke. Kepentaren e, adi kalak ntah pe jabu si pentar, jabu si lit je pengertin, ternyata ada harta berharganya. Jabu si pentar dem alu pengertin, ada harta berharga di dalamnya. Apa harta e? Kai nge erta e? Nina adi erta enda la erta murahan, bukan. Bukan harta yang sekedar ada, tidak. Tapi hartanya adalah harta yang berharga. Mungkin saja kap kami bagenda mbabai perenungen enda, kita berpikir baik-baik, kemudian merenung kita persoalan jabu, atau katakanlah rumah tangga si erpalasken kepentaren ras pengertin, ada belat-belat yang baik di dalamnya. Lit bilik-bilik nina kin, isina pemeteh je, isina barang si meherga je, isina kerina si mehuli i je. Jadi luar biasa ya, ketika rumah tangga, ketika jabu e, dia jadi jabu si pentar, si dem alu pengertin, hartanya adalah ada pemetehnya, me bage, barang berharganya juga ada, perbuatan pikiran yang baik juga ada, ntah pe perbahanen si mehuli. E makana jabu e bukan sekedar bangunan ya, lang. Tapi jabu e menurut kami adalah situasi tanggung jawab ada di dalamnya. Jabu si nimaksud i jenda e mekap hidup tidaknya rumah tangga itu. Lit nge kap nduteh jabu dah kam. Adi bas kuta-kuta jabu ningen e, magin nande, mon mau makateh bapa pe. E pe lit ka nge. Lang adi bas kota biasana adi enggo magin nande enggo pasti betehen bapana. Atau anak-anak juga ikut merasakan rasa sakit itu. Engkai erkite-kiteken kebutuhan-kebutuhan yang dirasakan oleh pihak-pihak lain, enda mon-mon tertutup mata untuk penderitaan orang lain. Jenari kekelengen Tuhan, ate kami mbabai kita, maka i bas paksa enda, iajuk me kita, coba kita berbangga hati, sadar kita. Halo, nina. Kerina jabu-jabu si dem alu kepentaren dingen pengertin, ini nggak lagi menyesal. Sebab kai? Dia punya kepintaran itu adalah pemetehnya ada, hartanya ada, baiknya pun ada. Jadi komplitlah, akap kami komplit sekali kalau rumah tangga itu si ipakeken kita jabu-jabu e, rumah e, anak, bapak dan mamaknya, setiap perbuatan, setiap tutur kata, setiap cara pikirnya jadi orang yang pintar dan dengan pengertian. E makana i bas ayat si peteluken ras ayat si peempatken Kuan-kuanen pasal 24 enda ngajuk kita supaya jadi rumah tangga yang penuh dengan kepintaran dan pengertian. Adi ula nde lebe persoalan rumah tangga ya, dengan kaitan anak-anak atau dengan keluarga besar lainnya. Suami istri aja kalau nggak ada pengertiannya kacau, murmak kerinana. Anak pe la mengerti dengan situasi orang tuana, enggo me kap bebal kal e. Manai terkataken. Atau sebaliknya, orang tua sapi-sapi ia tidak mengerti dengan kebutuhan atau situasi anak, enda pe agak mesera ka nge enda menuju kemajuan karakter anak-anakta. Jadi kan butuh pengertian. Bage. Jenari kekelengen ni Tuhan, perpulungen si nikelengi Dibata, berbahagialah tole kita, sebab ipetangkas ka i bas ayat berikutna nina dah kam, kalak pentar lebihen kap asangken kalak megegeh. Jadi, pernah kuakap begindu kuan-kuan mekin menghadapi segala sesuatu terkadang tidak hanya dibutuhkan otot, tapi perlu otak nina kin. Jenda jelas ayat yang kelima ngatakenca kalak pentar enda lebihen kap asangken kalak megegeh. Kita jauh berpikir kalau gegeh terbatas kal kap. Adi gegeh dah kam terbatas. Nanti kalau kita uri masing-masing, waktu umur kita 17 tahun sampai 20 tahun, kapasitas kekuatan kita mungkin powernya hebat, me bage full. Kemudian sudah mulai meranjak kepala 30 sampai terus ke 50, sudah agak mulailah. Apa kai ka enggo ka bengket ku bas Saitun, la ka kal seri. Enggo urak gegehna. Itulah kekuatan. Kekuatan dia bisa turun kekuatan itu. Kekuatan itu nggak stabil bage. Jangankan dulu persoalan jasmani. Adi rukur kita, paksana kelatih rukur, gegehta e pe kurang. Ya kan? Umurnya oke, umur produktif, umurnya umur hebat, umurnya umur yang katakanlah yang masih muda. Tapi beda kal nge carana paksa ia mbue tangkelenna ras lahang. Itulah gegeh. Tapi kepentaren enda tuhu-tuhu kal potensi-potensi yang ada itu termanajemen dengan baik. ipake ku tengah-tengah jabunta. Em kepentaren bage. Jadi kepentaren itu tidak termakan dengan usia, tapi gegeh bisa termakan oleh usia. Gegeh bisa termakan dengan situasi, bisa kalah dengan situasi. Paksana akapndu geteng pusuhku, suruhndu ka aku nangkali pelayanan, umpamana, me bage. Pasti nggak maksimal gitu. Atau lagi ada masalah besar di pekerjaan, di perusahaan, di kantor, dan lain sebagainya. Pasti terbagi dia. Makana ayat yang kelima sampai dengan ayatnya yang ketujuh, ayat yang kelima jelas bahwa tidak ada yang lebih baik, tidak ada yang lebih kuat daripada kepentaren. Gegeh itu terbatas. Jenari ada pertanyaan, ini menguatkan kita supaya keyakinan kita itu semakin betul-betul, ya udah, benar-benarlah ini gitu kira-kira. Isungkunna i bas ayat si peenemken. Ma si bahan nge lebe rencana, rencana yang penuh dengan ketelitian, rencana si megermet, ope lenga kita bengket ku bas peperangen, ertina me lit step by step, langkah-langkah yang harus kita lakukan, trik by trik yang harus kita lakukan untuk kita sampai ke tujuan. Me bage maksudna. Dia tanya lagi, kan begitu nina. Me si bahan nge lebe rancangenna, me si aturken nge lebe, me si bahan nge lebe kerina langkah-langkahnya, katanya. Ini ayat yang keenam. Bertanya untuk menjelaskan komitmen kita bahwa betul orang yang punya kekuatan itu terbatas, tapi kepentaran untuk merancang segala sesuatunya kan belum tenaganya yang dikasih keluar. Tapi untuk merancang segala rancangan, langkah demi langkah ini pikirannya, hatinya, oh ya nanti begini dulu, begini dulu, begini dulu, kan gitu. Megermet ia, bicara bage kari kubahan enda ulihna, bicara bage enda. Jadi ada pertimbangan, tapi nggak ototnya yang bekerja. Makana kekelengen Tuhan, ayat yang keenam ini, pertanyaan yang dimaksud di sini menguatkan kita kembali. Membuka fakta, kan gitu kan, nina. Me bage nge lebe, barulah nanti dipakai kekuatan. Tapi yang duluan kerja pikiran kita, gitu. Jadi kalau pintar cara kita berpikir, cara kerja kita pun akan pintar, baik adanya. Ayat yang ketujuh, kepentaren meganjangsa guna iertiken kalak longor. La lit belas-belas kalak bodoh, tupung kalak melasken perkara-perkara si penting. Jadi ternyata tidak saya ketika ada hal baik yang sudah kita lakukan, kemudian ada yang tidak terima mungkin. Kadang kan mama bapak bikin, "Nakku, janganlah kayak gitu, nakku, ini nanti nggak baik ini begini." Nggak diertiken anaknya, nggak terima si anak. Kenapa? Mungkin ayat yang ketujuh ini jadi pedoman juga buat kita, belum sampai tahapnya ke situ. Makana alu kepentaren si rehna i bas Dibata nari, setiap anggota rumah tangga ini mampu mengambil keputusan yang baik pula. Jadi ajuk kami kita kerina, ayat yang kelima sampai yang ketujuh, kita terimalah, pakailah kepentaran Dibata. Kepentaran untuk bisa memikirkan yang baik, melakukan yang baik, bas perbuatenta maupun pengeranaanta. Kepentaren si ipalasken perbahanen si ngena ate Dibata. Begitu dia kira-kira. Makana kekelengen ni Dibata, temanta jabu si dem alu kepentaren ras pengertin, kita mungkin agak tergelitik dengan tema ini, jabu si dem alu kepentaren ras pengertin, ini siapa sih tokoh utamanya, kan gitu. Kalau mau sampai ke kepentaren dan pengertin, jabu si dem alu kepentaren ras pengertin, ini siapa ini tokoh utamanya? Akap kami tokoh utamanya adalah kita orang tua. Ngasup ntah lang kita jadi pemimpin, cara berpikir yang pintar, yang pentar, ras rikutken dem alu pengertin. Nah, kalau kita mampu, pasti regenerasi kita atau anak-anak kita pun mampu melakukannya. Maka bahan Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh ayat si pepituken, iajuk kami kita kerina orang tua kembali diingatkan si nilupanta, harus kita menjadi contoh pertama karena mampu menjadi seorang pemimpin atau partner kerja suami istri menjadi pemimpin yang mampu tetap memberikan perhatian, ngasup mereken keleng ate man anak-anak jabunta, gelahna usihna biak si mehuli ndai, sabap kepentaren Dibata si ipakeken kita. Jenari reh tangkasna me, Paksa invokasionta mpetangkas mulihi kerna teks enda, maka katakenna i bas kitab Ulangen pasal 6 ayat si pepituken, enda me hal yang mengingatkan kembali orang tua, segelahna ngajari anak e itu bukan tanggung jawab siapa pun selain mamak bapaknya, gitu. E tanggung jawabta selaku orang tua. Orang tua yang secara biologis dan juga orang tua secara gerejawi atau organisasi. Kita me enda bertanggung jawab lako ngajari anak-anakta enda. Seh makana siendesken ia man Tuhan, janah kai si nilakokenna e pe ngena ate Tuhan bage. Alu bage, Ulangen pasal yang ke-6 ayat yang ke-7 enda menekankan kembali, ingat bahwa aku ras kam kerina bertanggung jawab mereken pengajaren man anak-anakta alu dem keleng ate. Butuh perhatian. Ape ka zaman situasi si genduari masa pandemi, mungkin anak-anak sekolah masih pakai paket handphone atau daring, enda pe perlu kal kita menjadi pendamping baik. Ini kan orang-orang tua yang pentar dia, memberikan waktu, memberikan perhatian buat anak-anak. Jenari, adi 1 Johanes ndai bagi si enggo ogeken kekelengen serayan Tuhan, 1 Johanes pasal 3 ayat 1 seh 10, enda pe ipetangkas kal nge, ada beda, lit je perbandingan antara anak-anaknya Allah dengan anak-anak Dibata ras anak-anak si langa bona ndai Dibata. Ini ada perbandingannya. Janah perbandingan e mbabai kita memilih untuk bisa menjadi anak-anak Tuhan. Sebab kai? Keleng ate Dibata e mbabai kita ndalanken kai si ngena ate Dibata. E makana, kalau anak-anak si langa nandai Dibata, manusiawinya yang lebih top, yang lebih ke atas. Tapi adi anak-anak Dibata ngelakoken kai si ngena ate Dibata, berarti Dibatanya yang top, yang up ke atas, bage kira-kira. Alu bage kekelengen ni Tuhan, erpalasken temanta jabu si dem alu kepentaren ras pengertin, mari radu ras kita memakaikan waktu kita bersama keluarga dengan penuh pengertian, dengan penuh kepentaran. Masa pandemi, situasi si genduari, kai pe serba daring, jadilah orang tua yang bertanggung jawab terhadap didikan anak-anak, jadilah orang tua yang bertanggung jawab nehken perhatian, jadilah orang tua yang betul-betul bertanggung jawab jadi partner, teman man anak-anakta. Sebaliknya, adi jabu ningen la kap banci nande bapana ngenca robah, anakna pe harus nge robah. Asa lit ka nge enda anak iajarken pe ma terajarken. Jadi sama-sama kita mengevaluasi diri kita, subuk bapa, nande, bage pe anak-anak, gelahna kepentaren si enggo isehken Dibata e banci sipakeken, banci sidalanken, rikut pe banci nyata arah kita kerina jabu-jabu i tengah-tengah GBKP Runggun Bandung Timur enda. Alu bage, tetaplah kita beluh makeken dirinta, orang tua tetap mereken perhatian man anak-anakna, mendampingi, memberikan waktu, karena semuanya harus kita dampingi. Enda kata Dibata si nisehken i bas paksa enda man banta kerina, mari radu ras muat bagin kita, baik orang tua secara biologis, rikut pe orang tua secara gereja, memperhatikan, mendampingi, nehken kepentaren, rikut pengertin, nandangi anak-anakta, nandangi jabunta. Terpuji Tuhan si ngkuhi kata enda. Amin. Mari ertoto kita gelah ngasup kita ndalanken kata Dibata enda. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, ipersingeti Kam kinilupan kami kerna tanggung jawab si enggo iampeken Kam man kami, nandangi anak-anak kami kerinana, terkhusus anak-anak jabu kami. Bahanlah Bapa maka kami kerina, bapa, nande, rikut anak-anak jabu kami, ngasup tuhu-tuhu njadiken jabu kami e palasna kepentaren ras pengertin. Sebab kepentaren ras pengertin si rehna i bas Dibata nari, enda la lit time limitna Bapa, tidak ada batas waktunya, tidak terkalahkan dengan situasi apapun, tapi ngasup kami jadi jabu si pentar, dem pengertin mbabai jabu kami kerinana saling paham. Bapa, metedeh ate kami jabu kami si bagenda rupa. Ajari dingen pegegehi Kam kami lako ndalankenca, gelah ngasup kami berkorban satu dengan yang lain, baik berkorban waktu mereken perhatian. Erkelang-kelangken Kristus Jesus, Tuhan kami si nggeluh e, reh kami ertoto ku Dibata Bapa. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si tubuh arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen ni Dibata, mari radu ras ersikap kita, lako nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Erpalasken Masmur 50 ayat 23, kata Dibata si jadi palas man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Masmur 50 ayat 23. Tupung si endesken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 15, bagin si pemenar si peduaken. Ertoto kita. Dibata Bapa si erkuasa, ngataken bujur kal kami kempak Kam, Tuhan, sebab ibereken Kam kami kesempaten lako nehken persembahen kami. Labo ban gegeh kami, Tuhan, tapi erkite-kiteken erpenggejapen kami kerinana maka keleng ras lias ateNdu la pernah erleka bas kami. Bapa, aloken dage persembahen si enggo ipepulung kami, gelah tuhu-tuhu banci ipakeken guna pebelangken Berita Si Meriah. Jenari Tuhan, ertoto pe kami kerna tep-tep tan si merekenca, tep-tep perpulungenNdu si merekenca. Bereken tetap ia ketetapen ukur, lako ndalani kegeluhenna alu erkemalangen man Tuhan, rikut pe tep-tep pendahinna ipasu-pasu Kam, mere ulih mehuli, sebab mehuli bas perukurenna ndahiken pendahin e. Jenari pe Bapa ertoto kami, gelah namin kerina orang tua ngasup tuhu-tuhu jadi usihen, dingen ngasup mereken pengajaren anak-anak jabu kami, Tuhan. Gelah pe anak-anak kami kerinana nggejapken keleng ate orang tuana. Terlebih-lebih, Tuhan, i tengah-tengah perpulungen kami, i tengah-tengah runggun GBKP Bandung Timur enda, erlumba-lumba kami orang tua, lako nehken tanda ate kami keleng nandangi anak-anak jabu kami, Bapa. Jadikenlah e kerinana jadi usihen man kami. Jenari pe Tuhan ertoto kami, kerna liturgis kami, organis kami, song leader kami, tim IT kami, si enggo banci makeken talenta si nibereken Kam, guna melayani bas paksa berngi enda, tetap Tuhan si masu-masusa, Tuhan si mereken keriahen ukur kempak ia i bas nehken pelayanen e. Tole pe Bapa, ertoto pe kami nandangi kerna perpulungenNdu si lit i bas keadaan sakit pinakit. La lit gegeh kami, Tuhan, la lit kengasupen kami, dilakin Kam si mereken gegeh e man kami lako notoken ia. Bapa, tep-tep sakit pinakit si ngedenden daging kula perpulungenNdu, tek kal nge kami alu meteruk ukur kami mindo, Tuhan, pepalem Kamlah min. Gelahna kata wari paksa pe banci radu ras kami muji nembah gelarNdu, bage pe ia banci ndalani tanggung jawabna sue bagi si ngena ate Tuhan. Tuhan, ertoto pe kami kerna serayan Tuhan si melayani bas GBKP Bandung Timur, Pendeta Barus mergana rikut Nora, bage pe anak-anak, Tuhan si masu-masu pelayanenna, Tuhan si mereken keriahen ukur tetap i bas ia nehken pelayanen nandangi Kam erkelang-kelangken perpulungen GBKP Bandung Timur. Terlebih-lebih pe Tuhan, kerina pertua diaken rikut emeritus, si banci jadi partner kerja, Tuhan ka tetap si masu-masusa, gelah dem keriahen ukur, pelayanen pe banci erdalan alu mehuli. Kerina pengurus, baik pengurus sektor bage pe pengurus kategorial, kerinanalah tetap Tuhan si masu-masusa, gelah banci makeken talenta si lit bas ia, alu mpermuliaken gelar Tuhan saja. Bapa, la kami lupa ertoto nandangi kami kerinana perpulungenNdu, gelah namin i bas berngi si pepagi, berngi peteluken pe, kami banci ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga. Reh teremna kami pagi ikut, Bapa, gelahna reh bagesna kata Dibata si nialoken kami. Gelah namin tole pe megah kel akap kami kerina, sebab banci kami ersada arih ersada ukur, nambah-nambah kiniteken kami i bas situasi si bagenda rupa amin gia pe, Tuhan, terbatas kal waktu perjumpan kami. Tapi Tuhan mereken kebayaken man kami arah tim IT, banci ka mereken wadah bagenda rupa. Bujur Bapa, tek kal nge kami mbue kal perbeben si turah i tengah-tengah kegeluhen jabu kami masing-masing. Litlah ekonomi terganggu, lit kalah anak si la terajarken, lit kalah nande ras bapa lenga sada tujun bas mbabai jabu, lit ka deba Tuhan erkite-kiteken sakit pinakit, lit ka deba Tuhan erkite-kiteken latih rukur, enda mbelin pengarapen kami Bapa, kerina perbeben-perbeben enda. Tuhanlah si mpenahangi kerinana. Tuhan si mereken gegeh man kami, Bapa, gelah tambah warina, tambah kiniteken kami, tambah semangatna kami i bas ngalaken erbage-bage rintangen kegeluhen. Sebab tek kami, Kam ulu gegeh kami, Kam ulu serpang pulah e. Bapa, i bas kari enggo erkedungenna pe Pekan Kebaktin Keluarga berngi peduaken enda, Tuhan tetap si masu-masu kami, istirahat kami berngi enda pe Tuhan si jadi sekawal kami. Wari si pepagi ialoken kami alu dem keriahen ukur, Tuhan ka mereken semangat si mbaru man kami, lako banci nggeluhken kegeluhen kami enda bagi si ngena ateNdu. I babo si e kerina Bapa, ampunken kami bas salah dosa kami, Tuhan. Bereken kami kesempaten lako mpetunggungken diri kami ngaloken pasu-pasuNdu e. Jadikenlah kami jadi anak-anak Dibata si tuhu-tuhu mulia perukurenna, mehuli kerinana. Enda toto sembah kami, Bapa, reh kami ku Kam, erkelang-kelangken Jesus Kristus Tuhan kami si nggeluh e. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, perpadanenta man Dibata, Dibata kap ulu kepentaren. Kepentaren Dibata mahanca kerina anggota jabu ndatken pengertin. Padan kami, Tuhan, ndatken pengertin pemereNdu gelah sikap jabu kami. Sipuji Tuhan Dibatanta rende kita i bas Kitab Ende-enden 290 bagin si pemena seh bagin si peduaken. Ertoto kita bagi pertoton si enggo iajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min ibaba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem kal atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah Pendeta, mejuah-juah man banta kerinana ngawan ni perpulungen Tuhan i bas rumahta sekalak-sekalak, bage pe ras i gereja enda. Mari situtup pekan keluarganta wari si peduaken enda alu ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur man bandu, o Jahwe Dibata kami. Malem meriah ukur kami enggo banci idungi kami pekan kebaktin wari peduaken i bas wari sendah. Tek kami, maka kami kerinana banci jadi tanah mehumur i bas katandu si enggo cecarken pendeta kami ndai. Kam si masu-masu pendeta kami, alu bage maka pendeta kami banci tetap jadi teladan, berekenndu hikmat, pakaindu reh belinna. Pertua kami, Bapa Desna si maba liturgi pe, pasu-pasundu, pakekenndu ia reh belinna. Malem ate kami, kerinana kami si muat bagin i bas wari si sendah enda, pasu-pasundu, makana malem ate kami. Mentasi berngi enda, i bas rumah kami sekalak-sekalak, kami kari sirang i gereja enda nari ku rumah kami sekalak-sekalak, kerinana kami i teruh perkuah ras perkeleng atendu saja. Dame sejahtera si la terukuri kami secara manusia, em ringan i bas pusuh kami, engkuasai perukur ras pengerana kami, bage pe perbahanen kami, seh Maranata reh Kam si peduakaliken, kami atan manteki kinirajanNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, iendesken kami pertoton kami man baNdu. Amin. Iendesken kami mik enda man bandu Pendeta Elba, alu bage banci kari si tutup, si buka kari kameranta kerinana, radu ras kita kari kerina foto bersama. E maka iendesken kami man bandu Pendeta. Pendeta Elba, adi lang mungkin BPMR, Bapa Daniel, banci kam ngerana mewakili runggunta man panditanta. Bujur man abang Pertua Bapak Rafael. Gundari, coba si on-ken kerina kameranta. Devi bisa bantu capture. Bisa kila. Oh ya, ya. Spotlight-nya di ini kan aja ya, supaya bisa tampil banyak di layar. Ya. Dihitung, Devi. Si on-ken kerina kameranta ya. Hitung, Devi, Devi aja yang hitung. Siap? Satu, dua, tiga. Di slide kedua, satu, dua, tiga. Di slide ketiga, satu, dua, tiga. Slide keempat, satu, dua, tiga. Sudah. Ya. Bujur ikataken kami man bandu, Pendeta Oktaria Beru Surbakti, bas pelayanan si iberekenndu, Tuhan si masu-masu. Bujur melala, Pertua. Ditutup. Juah-juah, Pendeta. Mejuah-juah pula. Pak Kila. Bapak. Mengingetndu denga aku. Oh, kuinget, kuinget, Pak.